Nijang Karbinglong Bithung MAC constituency angkang arlo kido an Karbihong haria dhorom kirim atumang bongpen kethekser atum aphan mate kurusar Charhepi uchepi lunsepi atum aphan menmeji rongsar bidia sing terona hemalong cheque keron pon Lason se kedamtang nipaing kora porni ada por phai kep a por pen kedamtang langkung habe memorial auditorium hall long cheque keron ponalong kidundia tum an phan mate kilong dundia tum phan pini menmeji rong asar bidia sing terona hem along kadukabe bang trok sirke pra ke thom abang phu bang phia tum phan cheque keron ponlo bangsu keron pona me long pen kurusar bidia sing teron pen than ponlo bangso cheque kedamtang kwanani pen tame kurusar pen ke chenglok karbinim lokom kirim kibia tumaphan son kirap kipithek dun long le pinlang lasikar binglo thomas council cm dr tuliram long hang henlo lason ki klem chengsi aporsi churu ponlo puta than pon sar dr tuliram rong hang phan ka choro amai pini bithung angkang along atum medic head difu sarsing langkong habe memorial town club along Bithung angkang kurusar anong nam kipi aphai kedo ana phanta hadak chehang pen si cheron lo lapen hasor ni kachitong dunde bang photom phan postame pothot pini dak menmiji angkang arlo dak biren teron rong neli methang helo rong asar lo la se neli methang si Bithung angkang arlo kedo an la kurusar anong nam kipi along alis ko an ma ani si kelong dunde bang photom phan si pini chehang pen si dak si neli tum cheron lo la si alang litum anta kelong abang photom lo amen along kedo teng pensi la sinilitum Bithung angkang kedo akuru saratum an postame alang lephan ke suri ningkang sama kardom lo la si kevang jelang apor postame nilitum mat hadam lo pinilitho sitame kachoro lam the bang ke nilitum dra kuru sardo anda chethan lo kedam tang karbyang long district long dat pensi em bang ko alo nekecho mp bang ko alo nekecho mla bang ko alo nekecho sitame kuru saratom phan suri kep anong nang ke pi poke alang li tuliram rong hang sar dr tuliram rong hang helo ke klem chenglo la si alang le phan ke nilitum Bithung ahavar ke si hawa amai phu ahin pens tame kuru sar hamphang do an sitame alang le phan ke pangbar damon epin pingbar damon epin pamilai damon epin suri ningkang sambakardom sinilitum cepa jirlo Kironi pen mohanteron Karbinglong life